Good morning to all my YouTube family and welcome to Rograk Timung News Channel. Pini adap abirta mate non neli kethan ponji abirta abangke lapu henlo. Non malom kachethang plup abangke lapu henlo, phang kedong keklang, komatne ahem kelutdam chok, mane aphan ke chethok kok het tongho, mane aphan ke pathilo tongho, lapusonsi itum Karbi Anglong arlo abangke chethang pluplo, hur chodulo phang kedong keklang pu abangke. Laso aphang kedong keklang abangke itum Karbi Anglong arlo chot lapuson kali, mate itum Assam arlo chot lapuson ta kali, pirthe mate India adang abangke laso aphang kedong abangke non apor ahut abangke chethang plup anlo. Lasi pini neli Rograk Timung mate Karbi Cartoon Channel ahin pen Karbi Anglong arat aphan kapachini ponji mate kethan ponji aphuthak abangke lapu henlo. Phang kedong kopilo pulo tangte phang kedong lake monit angthin, monit amek, monit aphutar lok, lapente monit angphor, monit akidney, lahai hui ahormu kanghu mate monit mate osomar aphan kapathi pen hala ok arlo kedo ahormu abang ponpo, chojor dampo, lapente penang an atangka abang longpo. Lasi halahai phang kedong atum abangke osomar aphansi penang an phang kedong atum abangke osomar aphansi karlen. Bonsitame nangli osomar kali akethe mate penang an akesar pusitame nephan ke oso le, nephan phang kedong atum ta thangta nangvive, lapuson abangke matha-ik nangne, phang kedong atum abangke aso bupelo, akethe bupelo, hala monit a-ok arlo kedo ahormu abang longlote choklo pu abangsi matha. Lasi don marli atum mate ne kachinghon nei Karbi solangdo arat do-an aphan sitame neli ahin pen choningrilo, nanglitum ajat asai le klem pusitame hala nangli somar bihek lang pulo tangte hem along bi kangprong, lapuson abangke klemkledet ra nanglitum nangli somar aphan kachinghon palalo op mate hem along dorapet lapusonsi nanglitum klemrong nangji non asonson apor ahut abangke. Ahoklo, ilitum Karbi akhei atum abangke chongdat nangkok mate inglong ari sitame klempik penang an a-Karbi atum abangke. Lasi neli halatum aphan kapachiniji alamthe abangke lapu henlo, nanglitum ajat asai le klem pusitame nanglitum un-an abangke nangli somar aphan chelang pontu, hala phang kedong pupu he non lom kachethang plup, laso aphang kedong atum abangke rong atok konatsi osomar ke-ong ma mate habit arong ason halason arong along abangsi phang kedong atum abangke karlen pinak. Lasi nangli nangli somar aphan abangke chelang pon pame nangji, ajat le klem ajat asai le donot, nangli nangli somar aphan abangke chelang pon pame nangji. Lapente don marli atum, ne kachinghon nei Karbi solangdo arat atum, nanglitum aphan neli nangkethan kepachinilo, neli non het jonglang YouTube along video ketheklong, hala Uttar Pradesh pu adim along penang an an a-osomar ningkan throksi ningkan nerkep lapuson arta si dolang, banghini abangke so-arlo lapente banghini abangke sopinso, halatum aphan school kedun ahut la phang kedong pupu atum abangke gari pen mate la four wheeler car pen dambom ahut hala biscuit abang pi amatsi pabhius laplo, amatsi gari along thapon laplo, lapente police checking do chichir amatsi hala police checking along abang police atum gari abang check amatsi longloklo. Jo lapuson ilitum chere mek-et nangji, hala osomar aphan school kepadun sitame non sonson apor ahut abangke ilitum api apo atum mate akethe atum abangsi thondun nangji, van nangji, osomar det abangke lo nangne, padun nangne. Itum Karbi Anglong arlo penang an adim abangke neli sitame thekdamlong, hala rong lapente school kedo adim kachelo kilometer kethom phli lapuson do, lapente hala osomar atum school kedun ahut sitame akethe atum sitame thondun abang ave, osomar det si damtoi vangtoi jo. Lapuson lasi phang kedong atum abangke lapuson avarsai keme ahutsi karlen, banghini pupelo, bang kethom pupelo, hala phang kedong atum abangke kelong ko-ansi kelong la-ansi kemelo. Lasi don marli atum, neli nanglitum aphan choningrilo, nanglitum nangli somar aphan school kethon lapente kevan sitame nanglitum chidunvek nangji, osomar atum det abangke nanglitum padun-ik nangne. Athema non sonson apor ahut abangke nanglitum nangli somar aphan kachelang mate school kethon kevan kedam lapuson sitame nanglitum kachelang mek-et nangji. Athe nangli somar nangli chinghonpik lapente nanglitum nangli somar aphan muthe ding pen neliphan nanglangji mene mate api apo aphan pareng mesenji mene, asomar thekdun serji mene, lapusi nanglitum sitame nangli somar aphan amahang pathek, lasi nanglitum chelangdun pame nangji. Lapente don marli atum, isi important mate ning kachibi nangji kenangsot alam. Non malom rong arlo Sadhu Baba pu atum abangke vangver arong tin sitame komatne ahem ke tangka sika kep, mane ahem abangke sang lapusonsi kachorek dam dopik Sadhu Baba pu atum abangke nahok arong sitame dam. Lasi don marli atum, neli ketheklong mate neli hala Maharashtra pu adim along YouTube along ketheklong abangke lapu henlo, hala Sadhu Baba atum abangke rong arlo kachorek dam lapusonsi kedamlo, bonsitame edon ahem along abangke osomar banghini vet, hala apo apai atum abangke hajira kachongdat dam, kam keklem dam damlap amatsi hala osomar banghini aphan abangke hem arlo along lutdun chok, laso Sadhu Baba abang lutdun chok amatsi osomar banghini aphan abangke achethok that oklo lapente a-ok arlo kedo ahormu ap angthin tangho, angphor, kidney, aphutar lok, amek, ano kadokave enlap amatsi damjuilo. Jo lapuson pulo tangte kosonlo, lasi don marli atum nanglitum chini mek-et nangpo. Sadhu kevang, hem along nangkachorek kevang lapuson pusitame nanglitum mathadun rainon, langdundetnon. Ahoklo, neli sitame chini pame, penang an asadhu atum abangke rong arlo kevang, hala tangka sika kep ma pente sang nangkachohang lapuson aphansi kevang, lahai atum aphan abangke ilitum pidun nangji. Lapente nanglitum nangning kachibi nangji alam abangke lapu henlo, Sadhu pu aling alang le nanglitum kelangdun ding mate nanglitum hem along kepavang, hem arlo nangkepalut chok lapuson abangke nanglitum klemkledet nangji lapente sadhu madu asadhu sitame nanglitum hem arlo abangke nangpalut longledet si keme. Lapente nanglitum ajat ason sitame kachingkidun o-edetji lapuson le nanglitum klem iktu. Lasi donmarli atum nanglitum nanglining chibi pame tu labangso alam abangke. Lapente donmarli atum nanglitum sitame theklong tahai pu mate chini tahai pu mate arjulong ta theklo. Hala non hetlang Bagori pu adim along inut asarpimar ajopi hong kevang amat hala phang kedong pupu atum bang phli aphang kedong amehang along pe ke-ik chiphung het amatsi laso asarpimar hong kevang ahut nepdun chek amatsi achethok that ok amat pathilotlo. Lapente a-ok arlo kedo ahormu a-angthing tongho, angphor tongho, a-kidney tongho, hala aphu tarlok amek ano lahai ke-enji pu ahut hala pinan abang hong kevang thu amat thekdun longlok. Laso ahut hala phang kedong bang phli abangke kajuilo. Laso asarpimar aphan abangke pathikanglo, achethok that ok amatsi. Lasi donmarli atum, ilitum ladak pen sitame isi kachini nangji alam abangke lapu henlo, ilitum ajo hong kedam pu ahut sitame nanglitum inutvet abangke hong barbedet si keme, lapente hong along pine pina arki kedo pu sitame inutvet abangke thurundet si keme. Lasi neli nanglitum aphan nangkethan nangkapachiniji alam abangke lapu henlo, nanglitum ajo hong damji pu sitame nanglitum chingthur chingthur ra dam iknon, lapente hem along kopine kopine arki do pu sitame nanglitum inutvet abangke thurdunde ra nanglitum chingthur chingthur ra lale thurdunnon. Inutvet abangke ajat non nanglitum inutvet abangke thurdundedet si keme. Lapente donmarli atum eson alam dothulang, hala phang kedong pupu atum, monit kepathi atum dele phang kedong pupu atum kali, eson aphang kedong atum dothulang, neli than nangpachini ikpo. Hala monit kepathi lapente monit aphan pathipo, aphu tarlok, amek, ano, angthin, angphor, a-kidney lahai enpo kachojor, halatum aphan dele phang kedong pu kipudam kali. Eson aphang kedong dolang non malom, laso aphang kedong atum sitame chethangpik mate hur chodut anlo laso aphang kedong atum abang sitame. Lasi nanglitum aphan neli than nangpachini ikpo. Laso aphang kedong atum abangke so-arlo mate okorjangso tangho, okorjang ethe, okorjang lapente so-arlo atum aphansi karlen lok laso aphang kedong atum abangke. Laso arlo atum aphan nep chekpo mate la dovai pen pangnim hakpo, pabihus detpo, laso arloso atum aphan akereng pondetpo. Lapente laso arloso atum aphan abangke hala kaprek kaprek red light zone pu adim along chojor dampo, meheno akam pacho paklemji aphan. Lasi neli kachinghon nei Karbi solangdo arat mate neli ingjir Karbipi atum aphan neli ahin pen mate neli Rokrak Timung ahin pen sitame choningrilo, nanglitum nanglining kachedok apinso aphan sitame nanglitum matha pame le nanglitum chingkidun tu, athe non malom ke laso arlo atum aphan sopinso atum chingkipo, aning kachedok asonsi chekrongpo, chetongpo, halaso kachetong ahut dovai pen angho along diphetpo, pangning hakpo, pabihus detpo, lasi akereng pondetpo, hala red light zone pu along chojor damdetpo, penang an atangka longpo. Jo lapusonsi non malom itum Karbi Anglong arlo chot kali, kaprek kaprek adim along sitame lapuson keklem arjulongte. Lasi neli ni mate neli ingjir ne kachinghon nei Karbi solangdo arat Karbipi atum aphan sitame neli than pachinilo. Neli sitame chini penang an Karbi arong abangke atok atok mate inglong habit lapusonsi kedo. Lasi school kedun pusitame mate college kedun pusitame mate bojar le dunji pusitame alanglitum abangke kilometer 20, 30 lapuson akeng vang nangji habit atovar. Lasi nanglitum kachere nangji alam abangke lapu henlo, nanglitum college le dun mate bojar le dun mate school le dun pusitame so-arlo atum pulotangte nanglitum nangliri abangke cheponvek nangji madu aphan sitame, athe non malom abangke hala tovar along tonkok titi. Lasi nanglitum abang kachere nangsot. Lasi ni atum, bong atum, ingjirmar atum, nanglitum aphan neli ahin pen sitame choningrilo, nanglitum aphan komatne apinso nangkarne juidamang pu, laso apinso aphan chini pameme mate nanglitum ahem ari chinine, nanglitum bihek chihek pen chingki longle pulotangte nanglitum jonghe nangning dok apinso pusitame nanglitum kijuidun mate konatne konatne kedun lapuson abangke klem ik-edet si keme. Athema nanglitum sitame chinilo, non malom ke okorjang atum aphan abangke laso pinso atum aning chedok asonsi kachekrong krong pu abangke. Lasi nanglitum matha pame tu. Lapente puthot vangthulo nang hala monit kepathi aphang kedong atum alam abang le ilitum ako chethan damthulo nang. Hala monit kepathi aphang kedong atum abangke penang an rong atok along abangke lasonsi keklem, neli sitame arjulong, hala phang kedong atum abangke ingramso adim ahem along pulotangte alanglitum abangke habit along chepatu joipo, halaso ahem along abangke monit bang ko-ansi kedo ma, osomar bang ko-ansi kedo ma, latum kopi kosonsi keklem ma pu pangthekdun lapo. Lapente ajo apo apai konatne dokan kedam bojar kedam aphi osomar atum det pulote halaso apor keme ahut abangsi laso aphang kedong abangke menmen pen laso osomar aphan pondet titi, lapuson ta klem. Lasi nanglitum kangtinglo mate arni kangsamlo pulotangte nanglitum hem adung ara atok ati nanglitum chelanglap lapuson le nanglitum klem tu. Lasi Karbi Anglong arat aphan neli sitame choningrilo, nanglitum jongsi la neli video mate labangso video kelang pen kopine neli kaningje kechokche dokok pulotangte nanglitum neliphan diya ikpo pusi neli nanglitum aphan choningri iklo. Athema neli ta kethek-o, kere-o, mate kachini-o pu amonit kali, voiphe sitame neli nanglitum aphan masapso vet sitame awareness mate kapachiniji alamthe nanglitum aphan nangkethan iklo. Athe neli sitame Karbi Anglong arat mate Karbi akhei aphan neli sitame chinghon dok, lasi mesen pen kedoji aphan lapente nanglitum lapuson akesung kepho phedetji aphansi neli nangkethan iklo. Lasi Karbi Anglong arat atum mate ne kachinghon ai Karbi solangdo arat atum, nanglitum labangso a-video kelang pen ning ingsamjin mate langmesen pulo tangte nanglitum labangso YouTube channel abang subscribe ik vek tha lapente like pi ik tha, comment pi ik tha, lapente nanglitum labangso video abangke un-an setame nanglitum WhatsApp lapente Facebook along setame share ik vek tha. Lasi don marli atum, pini mate labangso video abangke lapu-an pensi ington pon ik kokpo. Lasi don marli atum, dome thakme, kardom Karbi Anglong.